Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Efirdä "Lafedelim" büük alanın programamız. Bän herzaman pek sevinerim, açan kalem dostlarım geler bizä programamıza musaafirlää. Büün dä bizdä gözäl bir genç kız, yazıcı, peetçi, angısı ilerleder gagauz dilini. Kristina Koçan geldi büün bizä musaafirlää. Kristina, hoş geldin. Hoş buldum, saa olun. Pek sevindim, ani buldun vakıt da geldin bizim programamıza. Da bizim siiredicilerdä var bir kolaylık seninnän taa yakından tanışmaa, seni taa yakından üürenmää büünkü gündä, hem dä seslemää senin gözäl yaratmalarını. Bilerim, ani bir 10 yıl, 10, 11 yıl ne sän yazêrsın, deneersin kendini literaturada. Ama vardı mı sendä küçüklüktän bölä bir sevgi ya da denemeklär okulda üürenärkän, ya da bekim evdä kimseydi ara-sıra şiir yazardı? Neredän bu sevgi geler? Bän dä halizdän düşündüm bu işi, neredän bu geler. Da annadım bir iş, ani bana malim bu iştä yardım etti. Deyni biz açan üürenärdik şkolada rus dilindä stihları, küçücük, dört strofaylan. Bän malimnän kalardım da, o bana sölärdi: "Sän bilersin mi stişoçek?" И annat bana. Bän bir-iki annadardım, hä, taa bir-iki annat. Da ona, bän şindi, bana kalsa, bir kerä bän ona annattıydım pek çok, o sayardı onnarı. Sän bilersin, bir dä, iki dä, üç dä. Da ondan ona beki kaldılar bendä, içimdä, nesoysa. Bän halizdän dä çekettim yazmaa rus dilindä ilkin. Sora döndüm gagauz dilinä. Onuştan bän sanêrım, ani te şkoladan, evdän o gelmä. Şkolada bän pek beenärdim angı şiirleri, peetleri. Bän onnarı kendimä bir ayırı defterä yazardım. Bän pek beenärdim okumaa şiirleri dä. Vardı mı bölä bir haves, ani üürenip tä onnarı bölä hep annatmaa? Üürenmää pek beenmärdim. Ama beenärdim, nesoy bu laflar ölä kıyışıklı, gözäl yazılı, düzgün. Düzgün, da, dooru. Küçükkän okulda angı predmet en sevdii predmetindi? Sanêrım, ani literatura. Da, beenärdim literaturayı, ama ani olsun bir sevdiim, bilmeerim. Pek beenärdim literaturayı. Okula gidärkän angı zanaatı düşünärdin üürenmää, ne istärdin olmaa büüdüünä? Hem büünkü gündä o istediklerinä kavuştun mu, osaydı diişti mi yolun? Te söleyecäm doorusunu, ani bän bilmärdim, ne bän isteerim. Bän şindi annadım, ne bän isteerim, ama okulda üürenärkän bän bilmärdim, nesoy profesiya olsun bendä. Sora okulu bitirdin, 11 klas, 12 mi? Kaç bitirdiniz? 12. 12 klas, 12 klastan sora ne düşündün, neyä gittin? Bän beenärdim resimnemää. Bän bitirdim resim okulunu Komratta burada. Da bän sanardım, ani te bu benim zanaatım olacek, bendä var talant, bän onu lääzım genişledeyim, ilerledeyim. Ama şindi onunnan zanaatlanmaa deyni yok bizim burada kolaylık. Ani olmaa resimcilii zor, pek zor. Sora ekonomika tarafından bitirdim. Şindi dä geldim ona, ani isteerim olmaa üüredici. Da şindi üürenerim Komrat universitetindä başlankı klaslar hem gagauz dili. Ne gözäl. Helal sizä. Saa olun. Ani makar ki kimsä büünkü gündä isteer üürenmää gagauz dilini, üürediciliini dä ilerletmää bu zanaatı. Çünkü göreriz, ani artık üüredicilär dä pek siirek kim gider, maalesef, gagauz dilindä. Söledin, ani resimnemää pek beenersin. Boş zamanında resimneersin büünkü gündä, osaydı artık brakıldın bu iştän mi? Brakıldım. Yok vakıt. Ani resimnemää deyni lääzım usluluk. Evdän, evä gelersin iştän sora, yapêrsın ev işlerini, orayı, burayı, kalmêêr o boş zaman, açan sän tence, var nicä demää, meditaţiya mı, düşünersin, bir şey kuslanasın mı. O iş için lääzım biraz, bän bilmeerim, halizdän boş vakıt. Ani sän düşünersin bir iş için, ama açan aklında yapmaa lääzım onu, lääzım yapmaa bunu, gelmeer vakıt. Nasıl canını uslandırêrsın? Hiç mi yok zamanın, ani bölä dediin gibi bir meditaţiya mı, bekim bir resim mi çizecän, bekim bir türkü mü sesleyecän? Aha. Şindi söleyecäm, nesoy canımı uslandırêrım, da türkü, türkü pek beenerim seslemää. Hem dä geçtim, geçärkän bizim temamıza, şiirlerä, peetlerä, isteerim sölemää, buldum kendimä bir çıkış yazmaa küçük şiirciizleri, küçük peetleri. Deyni, nesä durêrsın içindä, sän isteersin onu yazdırmaa, ama yok vakıt büük peet yazmaa. Olêr küçücüklär. Da bundan da can ilinnener. O zaman literaturaylan bölä bir can ilindirmesi yapêrsın. Da. Var kolaylık. Açan çekettin yazmaa bir, biz o zaman seninnän taa ilk sıra tanıştıydık, bir 10, 11 yıl geeri, tam sän yolun çeketmesindäydin. Artık geçti 10, 11 yıl. Kendi büümeni denedin mi? Var mı sendä diişikliklär literatura uurunda da, dil uurunda da? Peki. Denersin mi bu işleri? İnteres bir soruş. Sanêrım ki, var ilerlemäk. Çünkü te, var nicä göstereyim dä. Te bu ilkin çıktıydı bizdä bu jurnal. Orada var, bän dä, sän dä var orada. Pek sevinerim, ani te bu da kaldı nicä bir, nicä demää, bir miras. Miras gibi, da. Çünkü bän diil çoktan aldım da okudum onu, hemdän okudum, diil sade benim şiirlerimi, ama başka avtorların da. Da görerim, ani ne gözäl var kişilär, angısınnar hep beenerlär o işini, bän beenerim, hem pek gözäl yazêrlar. Da burada gördüm benim uurumu, o 10 yıl geeri çıktı. Biraz diil ölä. Taa yufkaca, büünkü günä bakarak. Da, da. Okudum, senin dä şiirlerini okudum. Dedim, vau, Alla bölä yazarmış mı? Pek, açan ozaman okuduydum, ozaman başka türlü bana görünärdi. Şindi başka türlü. Yıllar geçti, 10 yıl geçti üstündän, elbetki, başka gözlän bakêrsın herbir yaratmaya. Ama, dediin gibi, 10 yılın içindä büük diişikliklär yaşadın. Ustalıında da, dilindä dä. Ne yardım etti bölä diişikliklär yapmaa sana? Okudun kiyat mı çok, taa çok gagauz dilindä mi lafettin, master-klas mı aldın yazıcılardan? Ne kolaylıklan, ne instrumentlärlän yaptın bu işi? Hepsi bunnar. Buraya girer çok iş. Şindi söleyecäm. Tutmêêrım aklımda kaçıncı yılda. Hep te master-klas. Genä seni biraz metedecäm. O sän yaptıydın bizä master-klas. Çok avtorların, Petri Çebotar, bän bileyim, jurnalistlän dä, Dmitriy Papazoglu. Dmitriy Papazoglu. Şindi tutmêêrım aklımda kim taa. Biz geldiydik master-klasa, onnar verdiydilär bizä birkaç nasaat. Sora hep olêr bir prezentaţiya. Bän o prezentaţiyaya gidärdim, savaşardım pek hepsinä gitmää. Tutêrım aklımda te bizim ilk prezidentimiz Stepan Topal da. Nicä o, onun gözleri yanardı o prezentaţiyalarda, nicä o annadardı halk için. 90-cı yıllar için. Da. Bunnar hepsi meraklandırardılar, hem verer nasıl bir ilham canına, bir kanaat verer canına. Sora bän şükür ederim Boba Kosmosa, ani bizim buralarda bulunêr. O bana hep danışardı: yardım et bana buna redakţiya yapmaa. Da bän bakardım, nicä o yazêr, bän nicä bir gagauzka bakardım, ani diiştirmää olsun islää gagauzça, ötsün gagauzça islää. Da bän pek beenerim, nicä o yazêr. Da bän onun ardına, nicä o yazêr, bän dä savaştım ölä biraz. O bana yardım etti. Onun kalemini sevdin. Da, dooru. Sora ne taa, te açan hazırlardım kendi toplumumu, danıştım Todur Marinogluya. O bana dedi: eer sän hazırsan, ne, nicä o bana dedi, hazırsan kesmää, bän kayılım sana yardım etmää. Bän annamadım ilkin, ne kesmää bän lääzım, ne bän lääzım keseyim, ne bän kayılım lääzım. Açan biz buluştuk, bän sandım ilkin, ani bän ona yollandıracam hepsini, da o bakacek, da sora söleyecek bana birkaç nasaat, ama olmadı ölä. Biz karşı-karşıya oturduk da herbirisinden geçtik. Da o herbirisinä verdi bana kommentariy, nasaat. Te bunu buradan bölä lääzım kesmää, te bölä taa islää olacek. Sän kayılsın mı? Kayılım. Da bän gördüm, ani bän bu peetlerdä diil birkaç kerä işledim. ona yazılar. Çok işledin onnarlan. Da, ona yazılar çoktan, ama şindi toplayarkan onnarı bän baktım onnara birkaç kerä. Neşä taa islää bilä brakêrım, ha bilä brakêrım, ama açan bir taraftan bir göz bakêr, başka türlü. Usta, ustanın gözü başka türlü görer, başka sözleri dä dener. Hem kurallara görä artık dizer hepsi sıracıkları. Onuştan da ona usta deniler. Sanêrım, ani biz dä ne zamansa etişecez ora, açan biz dä onun gibi ustalıı ilerledecez. Saa olsun, Marinoglu çok işlär yapêr büünkü gündä. Bakmêêr, ani yaşı da büük, işi dä var, vakıtlar da zor, ama hep kalemi brakmêêr. İlk annatmaların, ilk peetlerin angı konudaydı, angı temaya baalıydı taa çok, hem dä büün diişti mi bu tema, osa da artık sän hep ilerledersin bu temayı? Biraz açıkla bizä bunu. İlk temalardı, bän kendim mayıl, şindi düşünärkän bu iş için mayıl olêrım. Sizä şunu söleyecäm, Kola da Paskellä. Bän bilmeerim neçin, ama te bu en sevgili temalardı. Bendä var birkaç şiir Kola da için. Çünkü küçükkän, bana kalsa, herbir uşaan en sevdii yortulardan bunnar. Paskellä herbir uşak bekleer, Kola da bekleer, çünkü baaşışlar geler, çünkü türlü-türlü tatlı imeklär, tatlılıklar toplanêr, hepsi, isimnär, hepsicii bir erä, bir araya geler. Elbetki, bu uşakların en sevdii, en bekledii yortular. Onuştan da o küçüklüündän kalma en aydınnık bir anılar. Onnarı istädim bezbelli göstermää da onun için yazdım. Dilimiz için yazardım, ana toprak için. Ama şindi söleyecäm, şindi bän biraz başka türlü isteerim. Diişti mi temalar? Temalar, temalar, temalar. Osa da hep o temalar, ama başka bakıştan, da, başka köşedän bakêrsın o konuya. Da. Bir taraftan diişti temalar da, ama öbür taraftan o temalara isteerim bakmaa biraz başka bakıştan. Ani diil ani şindi ne oldu ya da ne olêr, ama isteerim biraz önünä dä bakmaa, ani ne olacek. Deyni bän inanêrım ona, ani açan biz nesä söleeriz, o boşuna sölämeeriz. Eer biz yazarsak nesä islää, o gerçekleşecek. Onuştan lääzım umutlan yazmaa, hem ii işlerlän yazmaa. Bilerim, ani çıkardın, gösterdin dä kendi kiyadını artık, kendi bir gözäl bir toplum, neredä topladın en sevdii, sanêrım, ani yaratmalarını, angılarına bütün kuvedini, bütün havezini koydun. Kendi sözündän çok işledin onnardan. Angı konuları, angı temaları açıklêêrsın bu toplumda? Bän ilkin düşünärdim, biraz başka türlü cuvap edecäm. İlkin düşünärdim temalara görä koymaa yaratmaları. Ama sora deerim, dinnmeyecek mi okuyucu, hep bir tema, hep okumaa bu tema, tema, hep bir tema. Da oldu karışık. Ama oldu ölä, ani başka üç bölüm oldu benim kiyadımda. Oldu sade benim şiirlerim gagauzça, sora şiirlär, angılarını çevirili rusçaya, benim hem çevirili rusçaya. Genä kendin mi çevirdin? Diil. Başka avtorlar çevirdilär. Bir başka avtor. Hem dä üçüncü bölüm, bän rus dilindän çevirdim gagauz dilinä. Nesoy soruştu? Bän temaları, ama angı temaları açıkladın? Tema. Bendä var bir büük tema, angısı gider bir umut gibi. Kırmızı şirit gibi geçer erdän. Da, o inan. Allaya mı inan, dünneyä mi inan, insanın mı inanı, nasıl inan? Allaya inan. Çünkü bu da bir taraf, angısı bän yakışmardı, onun için yazmayım. O çıkardı bendän dä, bän yazdım hem dä biraz, şindi söleyecäm. Bence deyelim, ani bu biraz ruh literaturası mı? Taa çok dilä mi baalı? Dil taa çok. Ama te var inan, büük alêr, sevgi halkımız için, ana toprak için, bu patriotik teması. Zorlatmamaa seni deyni, oku bizä bir şiirini dä biz taa yakın, taa derindän annayacez, ne için yazılêr bu toplumda. Bir en sevdii, en istedii şiiri teklif ederiz, sän bizä okuyarsın. Okuyacam bir şiir İnan tarafından. Sensiz istämeerim. Sensiz istämeerim. Ne kabaatsız kalayım, ne kabaatlı, ne mutsuz bän olayım, ne dä mutlu. Sensiz istämeerim. Ne saa olayım, ne hasta, ne yalnızlık, ne dä aylä. Sensiz istämeerim. Ne metinnik, ne daava, ne iilik, ne dä bela. Sensiz istämeerim. Ne büük dostluk, ne sevda, ne baaşış, ne bir tekmä. Sensiz istämeerim. Ne fukaarä kalayım, ne zengin, ne gözäl olayım, ne dä çirkin. Sensiz istämeerim. Ne talantlı olayım, ne talantsız, ne kabaatlı kalayım, ne kabaatsız. Ama isteerim dayma, ey Saabi, sän beni hayırla, hayırla senin istediinä görä. Çok gözäl. Sanêrım, ani bu şiiri duygulandırdı çoyumuzu, çünkü derin duyguları açıklêêrsın, derin sözlär söleersin, angılar, elbetki, ilk etten bekim annamayacek hepsicii, ama birkaç kerä okuyunca var bölä bir islää kinolar, ölä birkaç kerä bakmaa ya da bölä bir anılmış literatura romannarı, angılarını lääzım birkaç kerä okuyasın, ani taa derindän annayasın bütün maanayı, angısını avtor isteer sölemää okuyucuya. Biz geçennerdä dostlarımızlan bölä oturardık da bölä bir konuyu açıkladık, ani literatura o ölä bir bilim, neredä analiz yaparkana yaratmalara, avtorların aazından analiz çıkmêêr. Deyelim te, şindi bän avtor, yazdım bän o annatmayı deyelim, ama bän yazmadım analiz kendi yaratmama, annadayım, ne bän istedim sölemää, angı benim bakışıma görä geroy taa ii, taa kötü ya da bekim bir şey derin maana bän istediydim koymaa. Da kritiklär okuyêrlar o annatmaları, yazêrlar onnara bir analiz. Ve o analizä görä dä, kimiseydi bakışına görä, ileri dooru uşaklara bunnarı annadêrlar. Uşaklar da artık bu analizä görä düşünerlär, avtor bunu istemiş sölemää. Şindi bän dä bölä düşündüm. Ama bu dooru diil. Çünkü bekim avtor hem başka, hem bekim başka iş istedi sölemää. Ama artık avtorlar çoyu yok. Deyelim, büük literatura romannarı, yaratmaları, angıları artık bütün dünnedä biliner. Ama kritiklär var, herbir eni kritik kendi fikirini söleer, söleer, söleer. Bu, bak, bu problema bizdä dä var. Bizdä dä yaratmaların analizleri hiç yok. Diil sade avtorlardan, ama artık kritiklerdän dä analizlär yok. Genä dä üüredicilär kendileri metodikaya görä, kurikulumlara görä savaşêrlar analiz yapmaa, yapêrlar. Senin bakışına görä, bu uurda lääzım bir şey diişikliklär avtorlar yapsın? Artık gelmedi mi zaman avtor kendi yaratmasına kendisi analizi yapsın? Da o analizä görä artık ileri dooru üüredicilär uşaklara annatsınnar bu yaratmayı. Bana kalsa, diil lääzım kendi avtor yapsın analiz. Lääzım bir başka kişi, ama hep angısının var makar bir uuru literaturada, o baksın. Çünkü açan biz yazêrız, her kerä biz umutlanêrız, ani okuyucu bizi annayacek. Beki biraz diil ölä ondan 10 annayacek, ama annayacek onu, ne isteeriz sölemää. Te geldi aklıma, bir kerä bana genä dä Boba Kosmos söledi: "Sän yazma, sän göster. Sän bu tema için yazma, te bän severim halkımı, ama sän bunu göster. Diil bu temada halkım için, ama başka temalarda da." Da te bunu da isteerim sölemää, ani bu pek bir, açan biz yazêrız bir şiir mi, bir annatma mı, açıklarız bizim canımızı, bunu zor yapmaa. Ama taa eer analiz dä yaparsın, bu taa da zor. Şindi bän söleyecäm bir örnek. Benim var bir sevdii bir yaratma, Maksim Gorkinin yaratması, pyesa "На дне", "Diptä". Bän onu pek severim halizdän, o pek derin bir yaratma, angısını sanêrım, ani herbir insan lääzım okusun. Maalesef büünkü gündä herbir insan onu lääzım okusun. Biz onu okulda geçärkän üüredici bizä sölärdi, ani orada baş geroy, o kötü bir geroy, angısı ii yapmadı, ii kendini götürmedi. Tamam, biz hepsimiz, üürencilär hepsi ölä düşüner. Elbetki, eer üüredici bölä sölediysä, o zaman 100% bu dooru. Çünkü o üüredici, o taa islää biler. Ama yıllar geçti, yaşamak ilerleer başka türlü, türlü olaylara düşersin, yaşamak kendicesinä götürer. Da sän annêêrsın, ani üüredici dooru diilmiş, ani o geroy, o kahraman halizdän kötü kahraman diilmiş. Çünkü o yolu gösterdi, ama o öbür kahramannarın için yapamayacek o işleri. Onnar kendileri lääzım yapsın. Ama bizä bunu başka türlü gösterdilär. Onuştan bän isteerim sölemää. Eer Gorkiy braksaydı bir analiz kendi pyesasına, biz ozaman doorusunu annayacaktık, o ne istedi sölemää. Ama te o brakmadı analiz. Da sän okuyucu gibi, sän kendin düşündün bu işin, da geldin uura, ani te bän beenerim bu geroyu. Şindi bän dä söleyecäm, bendä dä oldu diil kavga, ama bän ölä girgindim hep literaturada, bilmeerim, dokuzuncu klasta, bana kalsa, biz okuduyduk Tütçevin, bana kalsa, bir şiirini «Она сидела на полу». Da bän onu okudum, bän onu açan yapardım analiz, annadardım klasta, bana üüredici dedi: "Yok, o başka işin yazdı." Bän dä annadım onu başka türlü. Benim örneem gibi. Da, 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 da bän kaldıydım kendi fikirimdä, çünkü bän onu annadım başka türlü. Bän tutarım aklımda, sora açtım internettä dä baktım da, ama bän o strofaları annadım, nicä bän düşünärdim. Da üüredici söledi kendi bakışını, bän dä söledim kendi bakışımı, bizim bakışımız diildi bir uurda. Karşı-karşıya kondunuz üürediciylän. Da, da. Ama kimärsä üüredicilär dä kayıl olmêêr uşakların bakışlarından, düşüneräk, ani o küçük, onun annaması yok. Kimärsä notalar da bozulabilir bu soruşlarda. Ama bendä pek islääydi üüredicilär, şükür Allaha, pek islääydi. İsteerim sormaa, elbetki, literatura senin yaşamanın büük bir payı. Ama olêr mı kolaylık hem okuyêrsın sän başka avtorların yaratmalarını, deyelim, gagauz dilindä annatmaları, bekim var. Çok romanımız yok, ama genä dä var. Saa olsun, kim ani yazêr büük-büük yaratmaları. Okuyêrsın mı gagauz dilindä? Okuyêrım, ama şindi dediim gibi, ani pek beenerim dä okumaa. İşleerim deyni pek az vakıdım var. Ama savaşêrım, hem beenerim bu işi. Diil çoktan çıktı bir eni kiyat, Anku Boeva, «Bir damna sevgi». Oradan oldu bendä okumaa bir annatmayı, da bän açan onu okudum, kanaatlandım. Benim ana dilimdä açan okuyêrsın bir iş, ne sana isteerlär sölemää, o başka türlü, ne kadar rus dilindä, o halizdän. Lääzım savaşmaa okumaa doorudan. Büün gagauz dili zor vakıtlarını geçirer. Artık birkaç yıl biz hep uuraşêrız korumaa, ilerletmää, çok kiyatlar çıkêr, bilim merkezi çok iş yapêr, kiyatlar tiparlêêr, üüredicilär savaşêrlar kendi kuvedini koymaa okullarda. Ama genä dä dili taşıyan yıldan yıla taa az olêr. Bu, sanêrım, en büük problema. Dil yaşasa da, ama yok kim yaşatsın onu. Senin bakışına görä, ne taa lääzım yapmaa, ne yapalım, ani bu işi doorutmaa deyni? Çünkü şindi bak, yazdın, gözäl şiirlär, gözäl yaratmalar, ama okuyucu yok. Okuyucu yok. Kimä onnar? Sän okudun, tamam, senin dostların okudu, anan-boban okudu. Ama kim onu okusun lääzım, onnar okumêêr, çünkü onnar annamêêr orada ne yazêr. Bu da bizim dä problemamız, yazıcıların da probleması. Ani biz ondan da ilhamı kaybederiz, çünkü okuyucu yok. Elbetki, kimä bän onu yazayım? Senin bakışına görä, bu problemayı nasıl biz çözebiliriz? Bän taa bilmeerim, nesoy problemayı çözmää. Lääzım düşünmää. Ama te isteerim sölemää, ani açan çıktı benim kiyadım, beni çaardılar türlü-türlü erlerä, bibliotekaya, başka erlerä. Bän buluştum kollecdän üüredicilärlän. Onnar annêêrlar islää gagauz dilini. Kim? Üüredicilär mi, üürenicilär mi? Studentlär. Studentlär. Onnar büük, onnar taa, onnar taa annêêrlar islää, onnara taa interes. Da bana kalsa bir, ne var nicä yapmaa, buluşmalar bölä. Da onnara da vermää bu te, diil mi, bän impuls gibi. İmpuls gibi, da. Göstermää, te biz severiz dilimizi, onnar da bir savaşaceklar nesä yapmaa. Sora bendä oldu bir ölä praktika işimdä, gittim üçüncü klasa. Praktika yaptım. Da hep gösterdim onnara kiyadımı. Dedim, bän şindi sizä okuyacam şiir gagauz dilindä. Bir kısa okudum. Dedim, okuyacam gagauz dilindä, sora da rus dilindä. Okudum gagauz dilindä, annadınız mı? Annadık. Ne iş için bu şiir? Ya oku taa bir kerä. Taa bir kerä, sora bir kişi deer. Ya taa bir kerä oku. Beki onnarda da var bu interes. Ama te lääzım, te bu buluşmaları beki taa çok yapmaa. Sıklaştırmaa. Da, bän bilmeerim da. Kendi tarafından ne yapêrsın, gagauz dili ilerlesin? Yazmaktan kaarä, elbetki. Olêr mı ölä kolaylık, ani bir şeylär taa yapmaa, ani beki kiminnänsä dä, kimisä dä bu yılda, bu kaa yılda döndürdün, ani uşaana lafetsin gagauz dilindä. Beki kimäsä dä örnek oldun, o da çeketti gagauz dilindä lafetmää. Çünkü bän bilerim, ani 11 yıl geeri, açan biz seninnän tanıştık, senin gagauz dilin taa yufkaydı, büünkü gündä, maşallah, çok gözäl dilin, gözäl dilin, gagauz dilindä lafedersin. Oldu mu bölä bir kolaylık? Annadım. Şindi bän sizä söleyecäm. Çıktı bu yılın psalter gagauz dilindä. Da şindi o diil kiyat gibi, sayım dursun neredäsä, ama o kullanılêr manastırda, bir kafizma okunêr gagauz dilindä. Da bän sanêrım, ani bän burada büük pay aldım. Diil ani, da, bän açan, bän manastırda okuyêrım, da bana vererlär gagauz dilindä okuyayım. Da bän okuyêrım gagauz dilindä. Da ilk seftä açan bu olduydu, babucuklar, ani orada klisä içindäydilär. Sora dedilär, saa ol. Biz şindi ölä momentta bulunêrız, ani bizim dilimiz taa kullanılêr. Bu moment, açan te annêêrlar insannar. Biz nicä, taa var kimdän üürenmää. Taa var kimdän üürenmää, taa var kim işitsin dä. Taa yaşanılêr bizim dilimiz. Da onun için bän sanêrım, ani te burada bän bir koydum, ani te bän okuyêrım. Da başkası sesleer da seviner. Da, çünkü kendi ana dilindä. Bu da bir büük bir iilik, çünkü eer sän iilik getirdiysäydin ya da sevinmelik getirdiysäydin kimäsä dä, tüniste gibi karmamıza birär plüs mutlaka, mutlaka gelecek. Var mı planında ilerledäsin, büünkü gündä var mı eni yaratmaların? Yok da. Bän, nicä, küçücük-küçücük, her kerä onnar peydalanêrlar. Ama taa bulmadım, taa görmeerim, ne iş için yazmaa. Var nicä biz deyelim, ani te bölä şindi ölä bir vakıt, açan insan iş ardından kaçêr, orada bu problema, bu problema. Çok, çok bir büük yük sırtına geldii zaman ilhama vakıt kalmêêr. Yaradıcılıa er olmêêr. Onuştan da bölä, bu yaşta, bölä bir orta yaşta deyelim, 30-dan 50-yä kadar, çoyu yazıcılar biraz sakinleşer, bölä biraz yavaşêrlar. Dooru. Azalêr onnarın yaratmaları, neçin ki, ani onnar aylä bakma lääzım baksınnar, lääzım para kazansınnar, lääzım kendilerini dünneyä çıkarsınnar. Elbetki, çok energiya buna gittii zaman vakıt yaradıcılıa kalmêêr, ama genä dä umut hep var. Gözäl kalemi varkana, hiç bakma kaç yaşında, hep o kadar yazacan ileri dooru da. Onuştan sanêrım, ani biz taa diil bir sıra toplanacez, lafedecez senin yaratmalarını. Taa bir şiir var mı, bizä okuyasın? Okuyacam. Bir kısa şiirlerdän şindi. Uzun olsun. Uzun olsun. Uzun olsun. Kısa pek kolay. İstedii şiiri oku. Okuyacam Anatarcık. Anatarcık. Angı anatarcık senin üreendändir? Angı lafçaaz uslandırıp üreeni açardır? Onnardan angısına canın sevinirdir? Angı gölgä kızgınnıkta seni serinnedir? Angı türküyü yolda kuşçaaz çalırdır? Bu sabaa bunu annamaa zanaatımdır. Angı kıpımda kaldı yalpak gülüşün? Çevireyim geeri, onu savaşayım. Angı erdä yaşların senin döküldü? Sölesän bana, gelip sarmaşayım. Angı anatarcık senin üreendändir? Bu sabaa bunu annamaa isteyimdir. Çok saa ol, Kristina. Saa ol, ani yazêrsın. Saa ol, ani yaradêrsın bu dünneyä gözäl yaratmaları. Sevinendirersin insanın kalbini, gözünü, kulaanı. Çünkü gözäl laflar, gözäl sözlär, angılar büünkü gündä o kadar önemli ki, o kadar lääzımnı. Bölä şiirleri okuyarkan, hem dä bölä şiirleri duyarkan taa çok havezim var yapmaa, hem dä taa çok havezim var bizim gagauz, gözäl gagauz dilimizdä lafetmää. Onuştan, elbetki, elinä saalık, talantına saalık. Sanêrım, ani taa çok, çok, çok yaratmalar biz bu studiyamızda okuyacez. Sana da çok saa ol. Biz dä programanın sonuna etiştik, ama eer baktıysaydın bizim başka programmalarımız, bizdä adet var. Fransız yazıcının Marsel Prustun soruş listelerindän beş soruşu seçtik. Taa hepsinä bir türlü. Onnarı da sorêrız musaafirlerimizä. Seni dä teklif ederiz o beş soruşa cuvap vermää. Korkma, hepsi islää, zor soruşlar diil. Çok düşünmä, kısadan bir-iki laflan varınca cuvap verersin. İnsanda ne hepsindän çok seversin? Rusça честность. Dooruluk. Dooruluk. Ne hiçbir zaman prost etmeyecän? Yalan. En sevdii imään hem dä içmään? Suanlı ekmek. Suanlı hem ekmek mi, suan mı ekmek? Su. A, su hem dä ekmek, annadım. Aha, prostit, annamadıydım. Senin için kısmet ne o? Gözäl yaşamak. Hem dä bölä bir derin bir soruş. Sana deyni Allah nedir ya da kimdir? Allahın Oolu, İisus Hristos. Saa ol, saa ol, Kristina, ani geldin, bakmadın zaametinä, bölä gözäl bir programamız oldu. Sanêrım, ani siiredicilär dä mutlu kaldı, ilham aldılar sendän. Ona da kim ani yazêr ya da durguttu yazmasını, ilerletecek çıkar. Çünkü, elbetki, herzaman örnek, gözäl insannar bizä örnek olêr. Sana da kolay gelsin. Zor bölä vakıtta bulmaa zaman yaradıcılaa. Ama genä dä o zaman bulunsun da çok-çok gözäl yaratmalar kalemindän çıksın. Çok-çok saa olun. Bän dä sevinerim, ani sän beni teklif ettin. Hem bän pek sevinerim bizim buluşmamıza. Çünkü sän dä bir yaradıcılık uurunda bir insan, angısı ilerleder kendini. Saa ol. Bizim dä zor vakıtlarımız olêr, çünkü zaman kalmêêr, ama genä dä senin gibi bölä bir şey, 5-10 minut savaşêrız bulmaa. Saa ol. Saygılı siiredicilär, büün programamızda "Lafedelim" büük alıylan musaafirliktä bulundu genç bir kız, genç bir peetçi, yazıcı, talantlı bir gagauz şairi Kristina Koçan. Saa olsun, saa olun, ani büün bizimnändiniz, hem kalın saalıcaklan.